Sa headlines kan mga barata, 11 na school buildings sa 36 na classrooms kang binabang Julian B. Militon Elementary School. Dai nagagamiton. Mga empleyado kang Solid Waste Management Office enot pinagsalang sa drug testing sa Naga City Hospital. Philippine Army, Police asin rebelding grupo nagkaengkwentro sa Masbate. Mga negosyante kang Naga amay na pinag-aprorbitsaran ang business one-stop shop. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Kinumpirmar ni City Administrator Elmer Baldemoro na kansuod matulos pinagpunan ang pagpapadrug test kan mga casual, contractual asin job order ng mga empleyado sa lokal na gobyerno kang Naga. Matapos isugo ni Alcalde Nelson Ligacion, huli kan pagkakadakop kang sarong empleyado kang Solid Waste Management Office sa Anti-Drug Bypass Operation kan PNP kang nakalis na aldaw. Ang mga empleyado kang SWMO ang nainot sa schedule na magpa-drug test. Pinag-amayan subuot ang pagkondusir ng drug test, huli tadakol ang empleyadong kinakaipuhan makapag-drug test asin maging negative result para ma-renew ang sa indang appointment sa City Hall. Maputulos si instruction nga ni Mayor ngunyan mapuon alagad kasog maputulos dahil ready man ang satuyang Naga City Hospital. And minanigo po na inuton itong SWMO na dumanaghali itong sarong empleyado na dako and dakol sindang empleyado duman kaya nagpuon na po kasugma. Mientras tanto, sa iba pang bareta, 2,000 na negosyante sa siyudad ng Naga ang nakapag-renew na kang sa indang business permit sa paagi kang business one-stop shop na yaon sa Naga City People's Hall. Susog ki City Administrator Elmer Baldemoro, inaasahan paninda na madakol ini mientras na nagraranina ang deadline kang pag-renew kang sa indang lisensya. Ayo po, nakakapanibago po ngunyan dahil on the first week, dinagsa tulos ning nagre-renew, bakong araw kadto na ang first week, matumal yan, nadagsa yan, kung saarin pa patapos na. Kaya for the first week po, naka almost 2,000 tulos na business establishment ang naka-renew. So we are expecting mga 9,000 or baka magdagdag niyan. Sa iba pang bareta, 11 school buildings asin 34 classroom ang dai naggagamiton kan Julian B. Militon Elementary School, huli ta nagdadara ini nin peligro sa makaakean asin sa mga paratukdo. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Ini ang creek na may naagi sa 2 ektaryang kinatutugdukan kang Julian B. Militon Elementary School sa Barangay Concepcion Pequeña, digdi sa siyudad kang Naga. Paghararom ang tubig, minakaw sa ini ng pagbabaha sa mga classrooms. Huli ka ini, 11 na school buildings sa may 32 na classrooms ang planong ipakondem. Inabutan kang GNN TV48 Naga neon sa seryosong pag-urulay sinda Principal Nil Romano Manaog kang Julian B. Militon Elementary School. Asin ang mga magurang ka mga estudyante ka nasabing eskwelahan. Ang issue, iyong pinagpunan na shifting kang klase ka mga nasa grade 2, grade 3, 4, 5, kinder asin grade 1. Para ki Principal Nil Romano Manaog habo subot niyang ikompromiso ang kapakanan ka mga estudyante asin maestra sa paglaog sa mga classrooms na igwanan ng peligro sa seguridad. So kung ipaabot na magkakaigwa kami ng 2 shifting ang klase, it's because dahil sa mga series of flooding incident na nangyari di sa Muya, dahil ko na talaga ipapadigari ang mga eskwela ni sa mga teachers sa paggamit na magkaigwaning kahilangan kung ano pang mga dahil ini hazardous na as per our division engineer. Dahil na dapat ini piglalawgan, it is because delikado na. Ang tubig digdi kayo naglalawag sa Muya, maation na maray, hali sa mga kanal, mga imburnal, mga septic tank na pwedeng magdulot ng kahilangan sa mga kita.
Alas 6 hasta alas 12 niludto, mga grade 4, 5 as in grade 6 ang mga klase. Hapon man ang kinder hanggang grade 3. Ganyan, ining to shifting na niya mangyayari, alas 6 pagkaaga, alas 6 hanggang alas 12 ang first shifting. Ini itong mga grade 4 to grade 6. Ito naman mga panghapon, alas 12 hanggang alas 6 ng hapon, ang malawag dito mga kinder to grade 3. Pigmaot mi na ilag sa panghapon ang mga primary level. It is because sigurado ang mga aki, mga saradit pa din mga matang amay. Pwede yan magmata mga alas 7, late na sinda. Ngunya na may bakanting oras sa mga estudyante, huli kang pagbanga kang sa indang laog sa klase, may pakiulay si Principal Manaog sa mga magurang ka mga kaakian. Pakiulay ko lang sa mga magurang dahil igwang mga oras na bakante ang mga aki. Sana lang data pag tugutan na mababad ang mga aki sa mga computers, sa mga cellphones, as in sa mga bagay na dahil makakatabang sa sindang pagkanood. Sabi ko nga ni sa mga teachers, tananing mga babasahon, mga modules ipadaranan sa harong, and then at the same time yung mga magurang, tabangan kami ng mga aki, sige lang basa, magbasa, asin magbasa. Mientras tanto kung noarin madurar ang shifting sa klase sa Julian B. Militon Elementary School ang daeman subot amay, madeterminaran ka mga opisyal kang eskwelahan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, tubod si Principal Neil Romano, manaog kan Julian B. Militon Elementary School na mas dakol ang nanunudan kan mga estudyante kung yaon ang mga maestra. Iniman ang naging rason kung taano tadain niya pinagrekomendar na maging modular ang pagtukdo sa mga aki. Hindi ko maawot na magkaganing modular because as per my observation, mas magaya na may contact mangyari ang teacher sa aki. Mas magaya na may instructions per ang teacher sa aki para makanood ang aki. Sa iba pang bareta, Land Transportation Office sa Banawaanin, Pili, Camarines Sur nagsiyerto na mayong fixer sa saindang opisina. Detalye sa report ni Jerome Brito. Matapos ang pagkakaresto kan magkakapera nga persona como fixer kan na Land Transportation Office sa nagaasin LTO Pamplona. Fixer tungunyan kan LTO Pili na daini mangyari sa saindang opisina. Sigun kay Frederick Toricampo, ang Transportation Regulation Officer 2 kan LTO Pili, tanganing daeman mainganyo ang mga kliyente na magdulo ka sa mga fixer. Iyon marikas na serbisyo kan sendang opisina asin marhay na serbisyo. Malinaw po ang kayo hindi sa sito yung mga empleyado. Maski nga ni po ito bakuman sa itong nadakop sa LTO Naga, nadakop sa LTO Pamplona, bakuman mga empleyado ang LTO, it was other person na nagpapanggap duman sa luwas kasi namangwarta sa mga kliyente. Hindi po sa Laucam Pili Extension Office, we make sure na sa tuya mga empleyado, ganun din. They are vigilant na they naka-involved sa kapagkalian. Kaya po malinaw man. Kaya ang tangani, para mag-tend to mag-resort ang sa mga kliyente duman sa fixing activity is may offer o may tao itong mabilis na serbisyo na sinda mismo. Kahit sinda lang ang magdigdig, di mo ubos ang oras, di sila makakwartahan sa mga ibang tao. Kaya yan man lang na digdig sa Pilipinas. Sa ngunyan higutman ang pagmonitor kan LTO Pili sa sendaga mga empleyado, tanganing maiwasan na maimbwelto sa fixing. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Mientras tanto, ang dae pagsulot ng helmet asin kawaran ng rehistro kan minamanehong motorsiklo ang kadaklan sa violation na nanutaran kang LTO Pili. Durante kang magkaigwasindan in pagsitar kang nakalis na Disyembre sa irarom kan Oplan Ligtas, Paskuhan. Si mga nanotaranta, mostly about sa not wearing helmet, seatbelt, may magkapira regarding sa registration,
and magkapera din sa mga driving without valid license. Pero rest assured, hindi pong PhilHealth Extension Office sa iyang vicinity will conduct a series of law enforcement sa iyang. Sa pagbabalik kang news break, 200 na pulis sa Naga City Police Office naglangkaw ang saindang ranggo. Yan ang siniba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV. 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padagos pa sa mga bareta, sarong aldaw matapos na mag-asumir ang bagong Division Commander kang 9th Infantry Division of Philippine Army. Nagkaigwanin inkwentro ang tropa kan gobyerno asin armadong grupo sa Barangay Eastern Kapsay, Baleno, Masbate kan nakalis na Lunes na aga. Nakarecover ang militar asin PNP nin manlain-lain na klase nin kalibre na badil asin bala. Mayo man nalugadan sa nasabing inkwentro. Sa satuyang police report, 200 na personahe kang Naga City Police Office ang na-promote sa saindang mga ranggo. Ginibo ang outtaking ceremony sa JMR Coliseum. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 200 sa personay kang Naga City Police Office na na-promote ngunyan sa bago nindang ranggo. Ginibang outtaking ceremony kasbagong aga sa JMR Coliseum na pinanginotan mismo ni Police Colonel Nelson Pacalso, City Director kang Naga City Police Office. Sinabi ni Police Colonel Pacalso na sa pagkakapromote kang sa mga personal nangangahulugan man ini nindagdag na sweldo, alagad dagdag na responsibilidad. Siyempre, yung una doon is mayroon silang
yung pay nila ay matatas ng konti. Depende doon sa rank. And of course, yung mas higher na rank, mas higher na responsibility, mabibigyan sila ng mas maraming responsibility sa ating trabaho sa PNP. Kabali sa na-promote si Police Staff Sergeant Victor Boragay kang City Mobile Force Company. Pinaglalaoman na niya ang dagdag na trabaho sa masunod na mga aldaw. Orgulyo man ni Nanay Lorda Villanueva Castañeda ang pagkakapromote kang Saing Aki na pagalit sa paging patrolman ngunyan sa ng Police Corporal. Kami po sa family, naugmaman po ta yan po, nakaigwa kami ng sarong police officer na kumbaga madarakan pangaran na Castañeda sa digdi sa Naga City. Na inaano mo po, pigmamawot mo po na maging maray na police, straight siya. And then, yun man po yan na may takot sa Diyos at saka permi niya po na pigigirundom si daddy niya. Asahan mi na, may mga bagong trabaho, may mga bagong tasking na itatao sa muya. Yun man po yan ang pinaghahandaan mi ngunyan. Mientras tanto, ginibuman si Donning Obranc ang ibang opisyal kang Naga City Police Office sa Camp Simenola duman sa siyudad kang Legazpi. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, daiman subot malilipat nin ibang destino ang mga bagong promote na pulis kan PNP Naga. Sinabi ni Police Colonel Nelson Pacalso na tama pa ang ranggo kan mga ini sa presenteng pinagkakaputan nindang posisyon. Dito sa Naga, wala pa naman. Yung rank nila ay mayroon pa silang position dito sa Naga City. So wala tayong na-expect na malilipat. Padagos pa sa mga bareta, kinumpirmar ni Mr. Raynor Rodriguez, Vaccination Coordinator kan lokal na gobyerno kang Naga, na magpapadagos ang pagbabakuna sa second floor kang Sarong Mall na yaon sa CBD2. Apwera kan vaccination site na yaon sa mall. Padagos man subot ang sainang paglibot sa mga barangay para magbakuna o rugna sa mga kaakian. And the good thing po, despite po kang low turnout, mapadagos din po si pagsuyod sa mga barabarangay kan team. Ini po si pigigibon ninda since November kung saan nag-schedule sa mga barangay. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samoyang official Facebook fanpage sa sinilay ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisan na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.